Biyag ti tao. Adda dagiti daddumaanay kamang asana maawat dagiti nakay kamanganda. Nga uray anya kinasaya at taramiden da, di dalat ta maawat, kat maalada pa itimang padakas, kadakwada. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Katita, intay nga ruden denggan ti episode 216. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Agyaman ta nakaawit kan bakit? Makaina na kamit lahangain. Ala, maala ka ititugaw mo. Tailutak man day tabukot mo bakit? Ay na, saanan alan. Okay, aklaan. Di nakpakadanagan. Mabanog ka lang. Alakit din. Dahil matlati wagas ko, tapno makatulong akan ka. Among matamay sa ako na baldado, bakit? Saan ako na makatulong kan kang agtrabaho? Ay na, saanan. Nintulangan na naibiyang ti pagpailutak no madamdaman. Pasensya ka na. Jane, bakit? No saan ako maabaldado? Saan ka ako maamarigrigatan ita? Kabailak daytoy, Alan. Masapul nga agbalintaan na tibkar para iti pamilya abinukal na. Agyamanak bakit ha? Sapay ko ma, tadi kan tupulos agbaliw kanya. Saan nga agbaliw ti panagayat ko ken ka? Ay ayaten kan tulat na, nga uray anya pa'y ti mapaspasama. Kasanungay, Jane, balasang ko. Pagaw-awidan na kuntay anak ko. Agtrabaho ka nung aminin, katawan mga wawir iti anak na. Ay, kasanungatan nana. Pasensya kan nujak na ipakada-adagos kan ka. Biglaan mo't nga, men. Ala, nana, di kay mo't mabalin alapdan. Tauray jak kumakayat apumanaw kayo, ngamawan mo't maramidak. Ay, pasensya ka talaga. Jak kayat apanawan kayo no mabalin. Tama siya nakada kayo. Nangrunakan ka, ta si kalaangan ti mangmanggad para iti pamilyayaw. Manipod na disgrasya ti asawam. Ang amawan mabalin ko. Sige, nana. Agsapulak tulangan iti kasukat yun. Umay kami man, Jane. Ay, da kayo matgayam, nanang. Sumrag kayo, Agyaman kami. Kumusta ti anak ko? Ala, sumrag ta ka nun, anak ko. Tapas-pastar ka na tamat to'y ipag mo. Nanang. Nakaturog ni Alan, nanang. Kahit kumusta kayo? Awan trabahom ita, Jane. Sa anak asimrak ita, nanang. Nagawid nga minan tay tangtang danak ang mga awir iti apo ko yo. Ay, kastaya. Lanay, irwar mon tay insang pata amasida. Nanang. Adamat pa sida iti ref, nanang. Naggastos kayo pa'y laang. Kababain mo't no umay kamay nga awan imot may. No muna kat baldadon ti anak ko. Saanon ang makatrabaho? Huh? Malaan, lanay. Inka iluton ti insang patamasida. Sikat agluto. Takababain mat, nunipay la Jane ti pagluton ta. Ay, nanang. Nanang, saan ka makapagbayag dito Saan ka komportable no kadwak ti asawa ti kabsat ko Oray siyak nga raw. Diyak kayat ti makiplin nastikan dito. Kapilitan lang amin, apakitaan ta itinasaya at ti asawa ni manong mo. Tabalay da dito. Ay, agawid tayo nga ruden. Ay, pampanunutak nga rod mo, ti kapsat mo. Ang mga noolpitan to ti asawa na, ta inutil kat nga rudan. Di yawid tayo idan, iji lugar tayo, Day tamot nga rod ti pampanunutak, anak ko. Sige nga raw, ta kasaritak, di ipag mo. Apay ayawid yun ti asawa kan anak ko, nanang. Wan, tapno saan kan nga agkastaws. Ikoyog men, ijay balay dagiti agama. Ta ijay dan nga agnad. Anya? Imbes, apanangdan mo iti mga awer iti apokok ti kwartam.
Igatang mulaangan iti gatas na. Kandi ka madanagan, tada nila ni ang mga awer iti apukaw. Agtinulong kami ang mga sikaso kadaalan kanti anak yo. Agyaman ang nanang. Ngam, saan ka di amabalin nga agbati laangan ni bayaw dito'y dagos mi? Tauray ison titang danak ang mga sikaso kadagiti agamak. Ay saan asino nga itikadkadwak ijay balay no agbati nila ni ditaw. Ikuyog milaangan dagiti agama ijay balay. Kailiw kun tulakit di ita nanang. Talaga akasta aganus ka, Jane. Mairuam kan tumot lang. Kas itinakunakaon. Makatipid ka, nuyawid mi dagiti agama ije probinsya. Ken awan matirumbang apagtanagam, tadi mi baybayan ida. Maitad amin akasapulan da. Jaketa panawan ti asawak, nanang. Kasano ang makatrabaho ti asawam, no ibantay mo matibagim kan kuana? Ken apay, di ka mabain kan kuana? Ay, di mo laam mo anak ka. Nasaya ati pakpakita na kan ka. Ngam di mo laam mo ti adda iti kaunggan na. Imposible asaan to ang mauman ni Jane kan ka. Ay ayaten nak ti asawak, nanang. No ita, ngam di mo laam mo ang mga numauman to kan. Iso nga agawid tayon, tapno awan ti may bagbagana. Mayat kamanwan no saan, yawid kayon iti apo ko. Ay, nasaya tadda ka, Jane? Kumusta dagiti agamak? Okay, Matt. Ay, apay nga ita ka lang nga agawid dito probinsya. Ado nga mintiin na si Kasok ijay syudad. Naibusan ti gatas ni baby. No kasta. Naibusan jay impawit ko itinabiit. Ay, rimawot ni baby. Kasta ka di. O sige, inak gumatang. Ay, siya ako timapan kumatang. Itad mo kanya ti kwarta. Tasyak ti romwar. Alan lakay. Adda ko maibagakan ka. Kat sapay ko matamaawatan nak. Anya day tabakit? Kurang ngaming ti sweldo para kada tayo ka sales lady. Iso nga aga brodak laangan. Anya? Panawan na kami iti anak ta? Pakawanan nak. Nudyak imbaga ti planok, Alan. Kinapod no na. Madaman ti panangipagnak iti papeles ko para abroad. Di kay kayat apanawan. Ngam kayat ko ang maipayan itinapintas ang masakbayan ti kakaiso ng anak ta. No mabalin. Jaket nga umadayo ka, Jane. Ang amno kastati kayat mo. Awan maramidak. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo kanya? Saan? Maawatan ka. Tano sa anak ko mabaldado. Amok adi na kami kabailan na panawan iti anak ta. Agyaman nak ta maawatan na. Natalgad ti panunot ko amang panaw kada kayo. Taamok adi na kay tubaybay ang dananang ditoy. Awan tirong mga pagdanagam kada kami. Basta anad ka kumakanayon, ha? Wan, agan nadak para kada kayo. Kasta kumamat kada kayo apanawak, Alan. Ay na, nagasat ka ta si katiin rekomenda kiti amok dito abroad, Jane. Agyaman na ka talaga kan ka, Fanny. Nagsaya at kaagayam. Nalakalaang ti trabahom dito eh. Agwalis ka dito parlor, agpunas, kan labaam dagiti kortina. Kan agluto kay ti kanan tayo. Saan ka marigatan, ta saan una ang nalawat ti parlor ti amok. Ngam, ado ka na yun ti customer na. Iso nga ado kami mata beauticians dito eh. Sige, agagagatak. Tapno saan ka amabainan anang irekomenda kanyak iti amom, friend? Wen, trabaho ti mayam dito eh. Iso arumbang lang aggagagat ka, Jane.
Apay nga taadyak makontak ti cellphone ti asawa. Ay, ninanang manlaangan ti awagan. Adeta, nagringan iti bangir alinya. Hello? Hello, nanang. Mabalin ka di makasarita ni Alan. Diyak mamin makontak ti cellphone na. Ay, nakaturog. Di mo disturbon. Takaasimot. Ha? Sige, baliwak to nga rod ti umawag, nanang. Urayak makariing. Ay, mabiit man laang, Jane. Agpaw ikantuman iti pagagas ni Alan. Ha? Pagagas? Apay, anya trik-trik naan ni Alan, nanang. Agdudu mga road balasang ko. Nasakit ti sikat na, tiyan na, bukot na, agoyak, kan agkubumatan. Anya, awan mo't ibagbaga na kanyak akas na, nanang. Mabain ngamin kan ka. Di na kanukayat nga dapampanunutom di abroad. Di na kayat nga danag ka. Iso asya akon ati mangibagbaga. Tapno amom mo ti sasaadin na ditaw. Inak ko maipaduktaur. Sige nga rod, nanang. Kuyugan yun to. Tapno masigod no anyaman day ta. Sige, ngamnay. Agpawit ka nga rod iti kwarta Tanay, nagrigat ti rumwar no bitin ti kwarta. Wana nang, agpaw itak inton bigat. Awanan, nakalipatan di asawam, Alan. Saanan ngagpapawit. Kaya't ko ngawagan ti asawa. Takayat ko apan ken. Nupod no ti damag may papankan ko na. Ay na, pudno nga road, at dalalaki na ijay abroad. Iso ang nakalipatan. Kan maysa, nadadaalan di cellphone mo. Saanan ang ma-repair day jay, masapol ka no asukatanan iti baro. Or-urayak nga umawag ni Jane, ngamawan mat, kanayon nga i-chat ko. Di namat sungsung-batan ti awag ko no siyak ti umawag. Iso alipata mo day di babae. Balang kantis tumot laang. Sana bale, tanda kami iti kabsat mo. Saan da kayo abay-bayan iti apo ko? Nagbiit ang naglabas di tawanan niya. Agbakasyon kagaya man, friend. Wen friend, kamaw dyanan na. Makitak manendag iti agamak. Kailiw ko idan. Agsubli ka Namnamaan ni Busti pa nagsublim. Wen friend, awan pang biyag ko iti pamilyak no sa anak ng agsubli ditoy. Okay nga rod. Happy trip, friend. Agyaman na, friend. Anak, siyak ni mamim. Apay di na kayat anak ko. Ay, di mo pilitan no di na kayat. Ay, umay kan anak. Come to mommy. Di na kan kayat to anak mo. Di na kan amam mo. Come on, baby. Umay kan, tagdigos kan. Nag-awit ka pa'y lang. Alan, apay akasta kamatan. Di na ka din kayat ang makita. Dapay laro pa mo isara mo kanyak. Kalpasan ti naramid mo. Ha? Inaramid ko nga. Di kan agin didiam mo. Balang kantis kang asawa. Madurmunakan ka na. Di ka maawatan, Alan. Anya di kayat mo asawan. Kayat mo pa ilang ibalikas ko ti kadat lalaki. Anya lalaki nga ibagbagam. Awan kinapod no dayta. Awan lalaki. Nabayag ka iti abroad. Manmano nga umawag ka. Sa ita, kasangsangpot mo pa ilang. Ngam ipakpakadam manan ti panagsublim iti abroad. Anya? Iso nga imposibleng awan lalaki iti abroad. At lalaki tim batim alalaki mi jay. Alan, awan pamanagnak mo. Tapno sawam ti kasta kanyak. Apay, saan ka di nga umdas apamanagnak ti saan mo apanangaw-awag kanyak? Linipat nak, kabayatan ti kadam iti abroad. Anya? Kanayon ti panangawag ko kan ka. Iso na lang ang tadyak makontak ti cellphone mo. Katdananang ti kanayon kong awagan. No ibagak akasarita ka, kunadaan nakaturog ka. Kat di da kayat amadisturbo ti pan naturog mo. Di ka nang rason. Agsina talangan.
Nasaysayatan ti kasto yung arabidin ta. Tapno saan ako na masaksakitan. Sinaan na kon, Jane. Anya ka kadialan. Saan kumamat akas na? Awan mat kinapod no dagita nga ipagpabasol mo kanya. Di nakman artistahan, Jane. Basta agsinatan. Agawid ka na iti lugaryo. Aglinipatan. Di mi kayat ti makibiyang iti apa yung agasawa. Basta ti maibagak. Di mo kumalipatan ti obligasyon mo iti anak mo. Awan kinapod no ti pagpabasol ti anak yo kanyak, nanang. Ay, awan maibagak dita. No talagang agsina kayon, awan maaramidak. Jak mabalin atob ngaran ti desisyon ti anak ko. Basta laglagi pam akanayon ti obligasyon mo iti apo ko. Agawid ak nga roden iti balay mi, nanang. Ngam ikuyog ko ti anak ko. Ay, sana mabalin. Sana kaya ni baby ti sumurot kan ka. Di mo pilitan ti apok asumurot kan no di na kayat. Kan Marsa, asino iti pangibat siyam no agsubli ka iti abroad, o? Saan ako nga agsubli iti abroad? Taaw-awirak laangan ti anak ko. Ay na, sana masapol nga agsubli ka ijay abroad. Apay, di ka masayangan iti trabahom ijay. Kan anya nga iti ipakan mo iti apokok no di ka agabroad. Awan na. Nanang. Ken, di ka madanagan. Tadi mi baybayan, ti ka anakak. Natalga ti ka sasad na iti sidong mi. Iso nga awan ti rumba pagdanagam. Agabrod ka, tapno makaornong ka. Nakaturog ka din ni manong mo. Ay, wensa. Itaipay ana ulimak iti silid na. Ay, nananang. Balig iti naramid ta. Ginura ni Manong Alan di asawa na. Wan nga rod. Namatimat ka data ni manong mo anya. Wan nga rod. Di nalaan mo apang madakis amin ngayong bagbagatakin ko na. Nasaya at unay ta ginuranan ti asawa na. Adayo ngamin at talaga tiriknak iti dayjay a babae. Ay, wala siya. Adda iti professional anobya ni Manong. Iso ko mati na asawa na. No sana dimtang dayjay a babae iti biyag ti kabsat ko, ha? Un nga rod insukat na je professional anobya na iti waitress iti inuman. Ay na, sana bale. Tas ininaanan ni Manong Alan dayjay a babae. Ang di na ko maliplipatan tagi pao iti suporta na iti anak da. Inton makasubliman ng iti abroad. Anya ti kahit asawan na kita ngay bagbagayo. Nanang. Ha? Sa anak pala nakaturog. Kat mangmangag ko amin ang pagsasalitan niya. Ay, kwa, Manong. Awan dayjay. Joke-joke lang yun. Si Kamet. Ay na, kasano day tuyon anak ko. Pinaayaban na ka no, Alan? Uwan, Jane. Takayat ko tagkid daw iti pamakawan kan ka. Pakawanan na ko, ma. Alan. Namatiak ang dagos iti imbagbaga-dananang. Kanti kabsat ko, kontrakan ka. Awan kinapod na dagitay nga imbagbagadakan ka. Amuklatan a pinadakas na. Tanabayagan adidak kayat aparakan ka. Pakawanan na ka. Ayayatin ka, Jane. Ket di ka kuman pumanaw. Alan, sayang tinapintas at trabaho kijay abroad. Sa anak amarigatan iti trabaho kijay. Kan medyo dakal ti sweldo. Palubusan na kuma. Tapno makaurnong ta adakos. Apa man ang makaurnong ta. Saan kayon apanawan iti anak ta? Sige, basta agan-anat ka, ha? Di mo baybayan ti salon at mo. Uray sika. Agan-anad kayo mat iti anak ta. Sakbay nga agsubli ka ijay abroad. Kaya't may pa iti agkid daw iti pamakawan kan ka. Jane. Nana. Ay, uwan, ipag. Sorry, pinadakis da ka. Iti kabsat ko. Pagbababawian mi dayjay. Saan da ka akayat? Para iti kabsat ko. Angam, ididay ta. Wan,
Aklunan dakan kas kamang ti pamilya mi. Tauray anyat mapaspasamak si kalat tatiin na ti apo ko. Kan asawa ti anak ko. Sorry, balasang ko. Ala, agpipin na kawan tayon, nanang. Bayaw, tanarigat ti agimula iti sakit tinakam. Kat agpakpakaasi kada kayo. Diyo kumabaybayan ti asawa kan anak ko. Kabayatan ti kaadak iti adayo. Juan, di ka madanakan balasang ko. Tanatalga dagiti agamam iti puderme. Agan anad ka kumamot iti sabali apagilyan. Juan, di mo baybayan ti bagim ijay. Wan, nanang. Agtrabaho akmetten. Tapno makatulong akan kaipag. Tani, saan mat nga rod ang makatrabaho ti kabsat ko. Isong agtinulong tang agtrabaho para kadamanong alan kanti anak yun. Agyaman na kunay bayaw lando. Ay, Lani. No napatagkan ka ti kamang ti pamilyam, ipatag mo met dagiti napatagkan kuana. Takas ta ti pagwadan a pamilya, agpipinatag, kan nagbibinadang itirigat kan ginawa. Bueno, gagayam di tan tinagibusan, ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo Jenna Almoite. Thank you, and God bless kada kayo. Amen.